3 or one verse Khumbula sinikeze lesifundiso ivesi elilodwa. From which chapter did we deduct the series from? Yes, Nozoku? Chapter number 3. From chapter number 3. So now you are going to understand why did we deduct the topic from this chapter. Nizoqonda ukuthi kungani sithathe isifundiso kuleli chapter. After understanding chapter 1 and chapter number 2. Emva kokuba siqonde chapter 1 no chapter number 2. Because if you remember, when we were doing chapter 1, we did it in conjunction with chapter number 3. Ngoba mawukhumbula masenze chapter 1 simenze ngomongo ka-chapter number 3. You will see some of the things will be like a repetition. Uzobona ezinye izinto kuzoba ngathi siyaziphinda. But the intention is so that you will understand the link between chapter 1, chapter number 2, and number 3, because 4 is a conclusion. Ukuthi niqonde ukuthi uchapter 1 no-chapter 2 no-chapter 3 zihambelana kanjani ngoba uchapter 4 ukuvala. Because as the, I will call them preluders, as the preluders correctly stated, Njengoba laba abasherile ekuseni beshilo that Paul used Jesus as an example of humility, ukuthi uPaul usebenzise uJesu njengomzekelo wokuzithoba, as a continuation from what he said about the sacrifices that he had to encounter in his life for the sake of the gospel. Njengokuba akhulume ngezinto azidelile ukuthi azuze uKristu evangelini. And also to emphasize the picture that he painted to his readers in Philippians that if it was not of my arrest, Nokugcizelela isithombe asenzela abaseFilipi ukuthi uma ngabe engaboshwanga, there were people that were not going to gain courage, kunabantu bebangeke babe nethemba, others were not going to understand the gospel. Abanye bebangeke baqonde ivangeli. Number one, his first arrest at Rome, Okokuqala ukuboshwa kwakhe okokuqala eRoma, what did it do? Wayenzeni? What did it do? Oh, ukuboshwa kwakhe kwenzani? Let's come, Bazalwane. His first arrest, Acts chapter number 16. Ukuboshwa What kwakhe did it do? kokuqala kwenzani? Yes, Sasa? Speak on the mic. You've got the mic. Basically, it won jail because while they was inside, right, it was the arrest that happened in Macedonia, right? Yes, the arrest that happened in Macedonia, what it did is that while they worshipped, obviously the doors opened, and then the killer seeing that they are not, and the jailer seeing that they are not there, tried to kill himself. Then Paul assured him that they are still there. Then after that, he took them to their house, and then that man and his family accepted Jesus Christ, and then Let's clap hands for her. So you see that now it covers most of the things. You want to say something, Mama? Go to something. Oh. So we see that his arrest, when we talk about his arrest, Masikhuluma ngokuboshwa kwakhe and those that benefited from him being chained, nalabo abazuze ekutheni yena wayeboshiwe, we've got a track record. Sinendlela yokubheka. Like what Father was saying, Paul and Silas and other companions were arrested. UPaul noSilas nabanye bebahamba nabo baboshwa. And while Paul and Silas were worshiping the Lord, Ngenkathi uPaul noSila bedumisa inkosi, then the doors were opened, like what Father was saying. Iminyango yavuleka. So the jailer received Christ. Umgadi trongo wasindiswa So there are so many other instances. Ziningi ezinye izinto ezenzeka. But that all happened through at whose sacrifice? Kodwa kwenzeka ukuthi ubani onike konke? Paul had, yes, Moses, you want to say something? Paul had sacrificed everything. Paul had to sacrifice everything. UPaul wanikela konke. Then now it makes sense Manje kuyazwakala where we are going to read when he say everything that was beneficial to me, I treated as a garbage makathi uPaul konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva for the sake of Christ. Ngenxa kaKristu. So you know what are those things. Uyazi ukuthi eziphi lezo zinto. I know that you will come across something that is very much amazing in Google. Uzohlangana nento eyisimanga kuGoogle. They will say Paul had a wife. Bazothi uPaul wayenonkosikazi. You can't find that from the text. Ngeke ukuthole lokho embhalweni. And don't fall to that trap. Ungaweli kuleyo nto leyo. They are saying when he said everything that was beneficial to me, he was also referring to the wife. Bathi makathi yonke into eyinzuzo kimi ukhuluma ngonkosikazi. But now I get surprised, Richard, when I read the book of Corinthians, Kodwa ngiyamangala uma ngifunda incwadi yabaseKorinte when he's talking about Cephas. Makakhuluma ngoKhefasi and others having wives nabanye benabakhosikazi and the church taking care of their wives nebandla linakekela amakhosikazi and abo. him asking that doesn't he qualify also to have a wife? Ebuza ukuthi yena akafanelanga yini ukuthi angathatha unkosikazi. Then you take that ignorance Bese ubheka lokho and see that people just Google, come up with something and want to make it a doctrine. Ubone ukuthi abantu bayaku-Google bathathe into bayenze isifundiso. So let's refrain from those traps. Masisuke kulokho ukubanjwa. So we learn most profound things in the life of this apostle. Sifunda izinto ey'baluleke kakhulu kule mpilo yalo mphostoli. Let's read chapter number 3, verse 1. Masifunde uvesi 1. Yes, sir. Further, my brothers and sisters, rejoice in the Lord. It is no trouble for me to write the same things to you again, and it is a safeguard for you. Read it in Zulu, Soko. Elokugcina bazalwane bami, thokozani enkosini. Ukunilobela khona lokho angikwenqeni, kepha nina kuyanigcina. So what is he talking about here? Ukhuluma ngani lana? Remember, it says furthermore. Read again in Zulu the first word. Elokugcina. Elokugcina, read it as in English first word. Further, my brothers and sisters, Further, my brothers and sisters. So what is he talking about here? Further, my brothers and sisters, rejoice in the Lord. It is no trouble for me to write the same things to you again, and it is safeguard for you. Kepha okokugcina bazalwane bami, thokozani enkosini. Ukunilobela khona lokho angikwenqeni, kepha nina kuyanigcina. So this is a continuation of chapter number 2. Lokhu kuqhubeka ko-chapter number 2. So in chapter number 2, he has been painting a picture of self-denial, self-sacrifice, humility, and even talking about the humility of Jesus Christ. Ku-chapter number 2 bekakhuluma ngokuzidela nokuzinikela ayenza isithombe ngoJesu Kristu. Let this mind be in you, which was in Christ Jesus, Mawube kini lo mqondo wakuKristu Jesu, who being in the form of, who being in the very same nature, God. Owayesesimeni sikaNkulunkulu. But he did not see it as robbery to be equal with God. Kodwa akabonanga kuwukuphangwa ukuba alingane noNkulunkulu. What did he do? He humbled himself. Kepha wazidela. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, Kepha wazidela ethabatha isimo senceku, being made in human likeness. Enziwe ngomfanekiso wabantu. Then that was after he talked about him and the things and how he has suffered, but he doesn't care much as long as Christ is preached and is exalted. Wakhuluma ngaye ukuthi wanikela konke wadela konke kodwa wayengakunakanga lokho ngoba He didn't worry much as long as Christ is exalted. Wayengakhathazwa kakhulu yilokho wayebheke ukuthi uKristu aphakanyiswe. So in chapter 3, he's saying, "Rejoice in the Lord." Ku-chapter 3 uthi thokozani enkosini. So he's saying, do what? Rejoice. Rejoice in the Lord. So if I were to summarize chapter 3, Uma bengingasho kafushane ngo-chapter 3, I was going to say, "Brothers and sisters, rejoice in the Lord." Bengizothi bazalwane bami thokozani enkosini. Because now he has profoundly explained all these things that might cast doubt in their faith Ngoba ucacisa lezi zinto bezingenza bangabaze ukukholwa kwabo. And explained the advantages. Acacisa nenzuzo. That the most important thing is not how much he suffered. Ukuthi okubalulekile akusukuthi uhlupheke kangakanani. And his suffering did not mean God is not protecting him. Nokuhlupheka kwakhe akusho ukuthi uNkulunkulu akamvikelanga. Everything that happened to him was for the sake of the gospel. Yonke into beyingenxa kaKristu. Then he's even saying, even Christ himself, Uthi noKristu uqobo lwakhe, who is in the very same nature God, osesimeni sikaNkulunkulu, humbled himself. Wazithoba. He took the form of a man. Wathabatha isimo senceku. So he's explaining how much this thing is important. Ucacisa ukuthi le nto ibaluleke kanjani. Then it is very, very important for us to surrender our life unto the Lord. Ukuthi kubalulekile kithi ukuthi sinikele iy'mpilo zethu kuNkulunkulu. So in simple terms, our lives revolve around one way. Ngokulula iy'mpilo zethu zizungeza endaweni eyodwa. As long as Christ is exalted. Uma kuphela uKristu engaphakanyiswa. Then he goes to verse number 2, Asanda. Uya kuvesi 2. Watch out for those dogs, those evildoers, those mutilators of the flesh. Read Zogo. Xwayani izinja. Xwayani ini. Izinja. Watch out for those. Dogs. Hawu bazalwane, it is in the Bible. I'm not edifying. I'm not kidding. Angengezi. Watch out for those. Dogs. Watch out for those. Dogs. No, this is the Bible. God is saying what? He's not mincing his words. He said, "Watch out for those dogs, uPaul uthi xwayani izinja, those evil doers, nixwaye izisebenzi ezimbi, those mutilators of the flesh." Nixwaye abokusika. So let's explain this word "dogs." Masicacise legama elithi izinja. What did he mean by saying, "Watch out for those dogs"? Ukuthi wayathini makathi xwayani izinja? Another translation says, "Beware of dogs." Enye ithi qaphelani izinja. So Paul here uPawuli lana was not necessarily insulting anyone. Bekangathuki muntu. So don't use this verse to insult people. Ungasebenzisi le vesi ukuthuka abantu. That even the Bible is saying, "Watch out for those dogs." Nebhayibhili lithi xwayani izinja. So Paul was not insulting. He said this is a background. Le yimvelaphi. There is a background to this word. Kunemvelaphi kuleli gama. Remember, when he talked about the evildoers, the mutilators of the flesh, Khumbula makakhuluma ngabenza imisebenzi emibi nabokusika. Who is he talking about? Yes? The Jews. He's talking about those that wanted people to obey the Jewish tradition. Ukhuluma ngalaba bebafuna ukuthi kwenziwe umthetho wamaJuda. And he's not the first one to use this word. Akusokuqala kusebenzisa leli gama. This is the word that was used by the Jews. Igama lalisetshenziswa amaJuda. The Jews were using this word when they talk about the Gentiles. AmaJuda bewalisebenzisa uma bakhuluma ngabezizwe. Because where does the dog stay? Ngoba inja ihlalaphi? Talk, Barcelona. The dog stays. Ngapha. Let's talk. You are right. The dog stays. Outside. So then human beings are inside again. So when the Jews looked at the Gentiles, AmaJuda mawabheka abezizwe, according to the law, ngokuya komthetho, where was the Gentiles? Outside. Gentiles were outside. Abezizwe bebangaphandle. So they were using this word "dogs" when they talk about the Gentiles. Bebasebenzisa leli gama izinja uma bekhuluma ngabezizwe. So Paul is putting it back to them. UPaul ulibuyisela kubo. So the Gentiles were outside during the time of the obedience or of the obedience of the law again. Bebasebenzisa leli gama makubhekwa umthetho. But after grace has come, Kodwa emva kokuba umusa ufike, who is outside now? Ubani ongaphandle manje? Who is outside? The Jews. It's those that are still clinging to the law. Yilabo ababambezele kumthetho. Because how do we enter into salvation? Ngoba singena kanjani We ensindisweni? are saved by Grace, through faith, in whom? The Lord Jesus Christ. Not by Works. so that a man shall not boast again. Yes. So we are saved by Grace, we are saved by grace through faith, in the Lord Jesus Christ. Not by Works. so that A man shall not boast. So that a man shall not boast. So now if we are saved by grace through faith in Jesus Christ, Uma usindiswe ngomusa ngokukholwa uJesu Kristu, then a man is coming to boast. Umuntu uyazi uzoshaya isifuba. Who is outside? Ongaphandle. Let's talk, Bazalwane. We are saved by grace through faith in Jesus Christ. Sisindiswe ngomusa ngokukholelwa uJesu Kristu. Then here comes the Jews. Naba bayeza amaJuda. They are saying we are saved by law. Bathi sisindiswa ngomthetho. They are saying there's nothing wrong about Jesus Bathi Christ. ayikho into embi ngoJesu Kristu. But those who want to be completely saved, Kodwa bafuna ukusindiswa ngempela, they must obey the traditions of the law. Kumele benze isiko. Who is outside now? Ubani ongaphandle manje? The Jews. Let's clap hands for Megan Friend. Let's clap hands for her. She's the only one who is hearing me for now. Uye kuphela ongizwayo khona manje. So the Jews were outside again. AmaJuda bewangaphandle. When now the real gospel is being interpreted according to the perspective of grace. Uma ivangeli licaciswa ngokuya komusa. Remember, they came after Paul had preached the gospel of grace. Khumbula beze emva kokuba uPaul ashumayela ivangeli lomusa. What did they do? Benzani? They came to tell people that the gospel of Jesus Christ is not a problem. Beza batshela abantu ukuthi ivangeli likaJesu Kristu akusinkinga. But Christ alone is not sufficient. Kodwa uKristu eyedwa akanele. It must be plus the law. Kumele kuwongezwe umthetho. So what do they do? Benzani? Now they are taking people outside Jesus Christ again. Bakhipha abantu kuJesu Kristu. Because they are saying you must work for the grace. Ngoba bathi kumele usebenzele umusa. So who are the dogs now? Abobani izinja manje? Including those that everyone that says you must, in order for you to be saved, you must observe circumcision. Wonke umuntu othi ma ukuze usindiswe kumele usoke. Everyone who puts anything on top of Christ alone Wonke umuntu obeka uKristu phezu obekokunye phezu kukaKristu eyedwa. So that person qualifies under this statement Loyo muntu uyangena kuloko okushiwo. because this person is saying Jesus Christ plus Ngoba again. lo muntu uthi uJesu Kristu nomunye. So do you understand? Uyaqonda. So Paul is saying, giving the characteristics of those that he calls those. UPaul unikeza iy'mpawu zalabo ababiza ngezinja. Number one, anyone who says people must observe a certain thing in order for them to be saved, Paul is saying they are evildoers. Okokuqala othi kumele kwenziwe umthetho othize noKristu ukuze usindiswe We still- benza ububi. We still have evildoers even today. Sisasenabo abenza ububi namhlanje. You know how do you identify them? Uyazi ubabona kanjani? They will misquote the book of Matthew Bazokhuluma kabi incwadi kaMateyu. and say that Jesus came to fulfill the law. Bathi uJesu wenza ukuthi ezokwenza umthetho. He didn't come to abolition. Akazange ukuzowuchitha. Then they are saying, therefore, you must observe all the traditions. Bathi ngakho-ke kumele wenze onke amasiko. Look carefully at the life of those people. Ubhekisise impilo yalabo bantu. Those are the people that are so much attached to their traditions. Abantu abancamathele emasikweni abo. And most of them, Iningi labo they are those that are oppressed by the ancestral spirit. yilabo abacindezelwe umoya wamadlozi. They are trying to be saved. Bayazama ukusindiswa. But now they want these works. Kodwa bafuna le misebenzi. So in order for them to achieve this, Ukuze bayizuze they infiltrate the gospel. bangena evangelini. They say, no, this thing is not a problem. Bathi ayikho inkinga. Christ did not come to abolish the law. uKristu akazange uzochitha He umthetho. came to fulfill it. Uze uzowenza. If this bottle is empty, Uma leli bhodlela li-empty, then don't come and fill it. uma kugcwala eza azoligcwalisa Afterwards, then he seal it. bese ayalivala. Is there any need for it to be poured again? Sikhona isidingo sokuthi kuthelwe okuthile futhi kulo. Then the summary of that is in the book of Hebrews. Manje-ke ukuvala kwalokho kusencwadini The yamaHebheru. writer of Hebrew clarified this abolition Umbhali wamaHebheru ucacisile and lokuchitha fulfilling. nokwenza. He took aside the first covenant Uthathe isivumelwano to sokuqala establish the second covenant. ukuba enze isivumelwano sesibili. Because if the first was of value, Ngoba uma isivumelwano sokuqala the second covenant was not going to be important. Isivumelwano sesibili besingeke Then he sibaluleke. explained it that the first covenant had to do with the blood of goat and sheep. Wathi isivumelwano sokuqala besingegazi ley'mbuzi So nezimvu. all those things did not please God. Lezo zinto zonke azimthokozisanga So uNkulunkulu. what is the meaning of fulfilling here? Kusho ukuthini ukuthi ukugcwalisa? There must be a covenant that is pleasing unto God. Kumele kube nesivumelwano esithokozisa For uNkulunkulu. you were not pleased with the blood of God and sheep. Obekangathokozanga ngegazi lezimvu ney'mbuzi. Then what happened? Kwenzekani? In order for this to be fulfilled, Ukuze kufezeke, then a body was prepared. umzimba walungiswa. So when the body was prepared, Ngenkathi umzimba ulungiswa, Christ had to die. uKristu kwakufanele His afe. blood had to be poured. Igazi lakhe bekumele Because the blood of God and sheep did not please God. Ngoba igazi ley'mbuzi nezimvu So if you are saying he did not come to abolish this one, Mawuza uthi akazange uzochitha lokhu. then and use this and say he came. So fulfillment, it means for the prophet and the law prophesied Ukugcwalisa kusho ukuthi abaprofethi nomthetho kwaprofetha. until John again. Kwaze kwafika Who did John point to? Who did John prophesy about? Kubani waprofetha There ngobani? is the lamb. Nali iwundlu. He was prophesying about Christ again. Wayeprofetha ngoKristu. So everything is fulfilled in one man. Yonke into igcwaliseka kumuntu oyedwa. So that is why the Bible says we must look unto Christ as the author and the finisher of our faith. Yingakho iBhayibheli lithi sibheke kuKristu njengomqalelisi nomphelelisi. So we do not worship any other thing. Asikhonzi enye into. We do not worship any other thing except Christ. Asikhonzi enye into ngaphandle kukaKristu. There is nothing that is putting us closer or anywhere near to the dead. Ayikho into esihlanganisa noma esisondeza We do not worship the dead. Asikhonzi abafile. We are not supposed to be found anywhere near to such worship Akumelanga sisondele nokusondela ekukhonzeni okunjalo. because there is one that needs to be worshipped. Ngoba munye ofanelwe It is the ukudunyiswa. Lord Jesus Christ. Inkosi uJesu Kristu. Because even in the old covenant, you know the truth. Nasesivumelwaneni esidala uyalazi In iqiniso. Exodus chapter number 20, Ku-Exodus 20 the Bible says, iBhayibheli lithi "Do you not worship any other God? ningakhothameli abanye Do onkulunkulu. you not even worship yourself? Ungazikhothameli Because nawe. I, the Lord, am the jealous God." Ngoba mina uNkulunkulu uNkulunkulu onesikhwele. So we cannot even try to twist it. Asikwazi nokuthi sikuhlobise. Even if you wanted to lie and use the old covenant in the form of slaughtering the goat and sheep, Noma bawufuna ukuhlobisa isivumelwano sakudala ufuna ukuhlaba imvu. those things were not done in remembrance of their fathers and forefathers and brothers who have died. Lezo zinto bezingenziwa njengesikhumbuzo sabelungu noma What was it done for? Besenzelwani? It was done for cleansing, Bekwenzelwa ukuthi inhlambuluko. so that they will be accepted in the Lord and their sins will be clean. Ukuze bamukele enkosini nezono zabo zixolelwe. So even the nature judges. Nendalo iyahlulela. So be very honest that you are taking the things that you and your family decided and you are rejecting the word of the mighty Lord. Khuluma iqiniso uthatha lokhu wena nomndeni wakhe nikuthandayo niphika inkosi. But I want to remind you that for he exalted his word above any other name. Kodwa ngifuna ukukukhumbuza ukuthi waphakamisa izwi lakhe phezu kwawonke amagama. Even the name of whoever that is infiltrating your mind that it is right, he exalted his word above that name. Negama lalowo oza kuwathi kuhle lokho izwi lakhe liphezulu kwegama For lakhe. heaven and earth shall pass, but his word shall remain. Nezulu nomhlaba luyodlula kodwa igama izwi lakhe liyoba phakade. Because the reason why, Bazalwane, we end up having believers that want to be casted demon out Ngoba into yenza ukuthi sibe nabazalwane ebehlale bakhipha amadimoni njalo. it is because some are standing with two, they are standing with two legs that are in divided places. Yingoba abanye babe iy'nyawo zabo zime endaweni ey'hlukile. So you cannot worship the Lord and worship the God. Awukwazi ukudumisa inkosi udumise ney'thixo. So I'm even going further, taking it home to explain this passage. Ngiyaqhubeka ngicacisa le ndaba. Because you will find others, they even run away from the churches that are teaching doctrine to the things, because these are not churches, to the things that are saying, "Come as you are, bring your things." "Come as you are" does not mean you must not change. Ngoba abanye bayabaleka ey'nkonzweni ezikahle babalekela kule y'nkonzo ezithi woze unjalo nezinto zakho. Then you hear people saying, even Jesus Christ had the ancestors. They are saying he's the son of David, he's the son of Abraham. Kuze beqamba amanga bathi noJesu wayenamadlozi uyindodana ka-Abrahamu uyindodana kaDavide. Was Abraham alive when Jesus Christ was born? U-Abraham Was David alive when Jesus Christ was born? uDavide wayephila yini uma uJesu The ekhona? reason why he's called the son of David, Into yenza ukuthi abizwe ngendodana it is kaDavide because of the prophecy that came to David. kungenxa yesiprofethi esafika Where God kuDavide. said, Your hands have blood that you can make a house for me." UNkulunkulu athi izandla zakho zinegazi ukuthi ungangakhela indlu. Then he said, "One of your descendants Athi omunye wabasuka will kuwe build a house for me." uzongakhela indlu. And he said, "This house will stand forever." Kuthi le ndlu iyoma ngunaphakade. And the likes of Solomon came. NaboSolomoni bafika. They built the temple. Bakha ithempeli. They made the burnt offering. Benza imihlatshelo yokushiswa. And the smell of that offering went to heaven. Umnuko walo mhlatshelo. And God said, "I've heard the prayers that have done this uNkulunkulu way." wathi ngizwile imikhuleko enziwe lana. But in AD 70, Kodwa ngo-1870 the temple was destroyed. lela thempeli It did not labhidlizwa. live forever. Alimanga Then ngunaphakade. Jesus came, uJesu who weza said, "You can destroy this temple, owathi and I will rebuild it in 3 days." ngingakulakha. He's the one that is the temple that can live forever. Uyithempeli eliyophila He's the phakade. one that is the temple that is ushering us back to God. Uyithempeli He's elisibuyisela the one that kuNkulunkulu. through his blood we enter heaven. Uye okunegazi lakhe. Even our language is saying, Nolimi lethu we do not liyashintsha. need to go and stand at the temple and ask someone to go to the most holy place. Asisambe ethempelini sicela umuntu angene But the Bible is saying through this Jesus, Kodwa iBhayibheli lithi with his ngoJesu blood, Kristu, negazi he did lakhe not only enter the most holy place, aliphelela but he entered heaven. kodwa wangena So you ezulwini. need to understand why is he called the Son of David. Kumele uqonde ukuthi It is the fulfillment of that prophecy. kungukufezeka He did not kwalesi. have ancestors. Wayengenawo amadlozi. That is why when Peter was preaching in the day of the Pentecost, Ingakho uPetro eshumela ngosuku he lwePentekoste said, "Even David, your forefather, athi uDavide ukhokho wenu talked about him wakhuluma ngaye and said, the understand that Jesus alone is enough." Igcizelelo lokhu ukuze uzi ukuthi uJesu Kristu eyedwa wanele. Say, "Jesus alone Jesus alone is enough." is enough. Pastor, let's say, "Jesus alone Jesus alone is enough." is enough. You do not need to consult any other God. Awudingi ukuthi ulande abanye onkulunkulu. You don't need to do anything when you enter into salvation. Akumele uwenze okunye mawungena That is ensindisweni. why in the book of Corinthians, the Bible says, if a man is in Christ, he is a new creature. Ingakho incwadi lebaKorinte ithi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Just imagine the new creature doing the life of an old creature. Cabanga isidalwa esisha senza impilo ezenziwa impilo yesidalwa esakudala. Watch out for those dogs, Xoyani izinja. Those evildoers, Nixwaye izisebenzi zobubi. Those manipulators of the flesh. Nixwaye abokusika. 3,000. For it is we who are the circumcision, we who serve God by his Spirit, who boast in Christ Jesus and who put no confidence in the flesh. Read it in Zulu, Zuko. Ngokuba singukusoka thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu. Sizibonga kuKristu Jesu singethembi enyameni. For it is we who are the circumcision, Ngokuba singukusoka thina we who serve God by his Spirit. Esikhonza ngomoya kaNkulunkulu. So Paul is saying we who are serving God by his Spirit, Uthi thina esikhonza uNkulunkulu ngomoya we are the circumcision, singukusoka. Who boast in Christ Jesus and who put no confidence in the flesh. Sizibonga kuKristu Jesu singethembi enyameni. Because these ones, Mephanthiren, they were trusting in the flesh. Ngoba laba bebathembe enyama. They are saying in order for you to be saved, Bebathi ukuze usindiswe then you must observe circumcision. Kumele wenze ukusoka. Let's talk about the blessings now. Masikhulume ngey'busiso manje. The Bible says the blessing of the Lord maketh rich. IBhayibheli lithi izibusiso zenkosi ziwenza ucebe. But some, especially in the African tradition, Abanye kakhulu esikweni lobu-Afrika some, they go and speak in the graves, abanye bayakhuluma emathuneni asking for blessings, bacela iy'busiso slaughtering the things. behlaba izinto. Then this means your blessings have conditions that there must be something that is added in order for God to respond to you. Kusho ukuthi ngokuya ngawe iy'busiso kumele wenze okuthize ukuze uNkulunkulu enze naye iy'busiso. Jesus is saying, "I'm the way, the truth, and the life." This is John chapter number 14. "I'm the way, the truth, and the life. No one will go to the Father except through me." UJesu uthi ngiyindlela ngiyiqiniso ngikuphila akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami. kwami. When he was saying, Wena uthi "You are the way, the truth, the life, and the ancestors." Uyindlela uyiqiniso ngokuphila namadlozi. So I need something, I need the fourth item in order for my request to be heard by God. Ngidinga into yesine ukuze isicelo sami uNkulunkulu asizwe. So you are relying on the flesh. Uthembe inyama. You are relying on the works. Uthembe imisebenzi. You are relying on the things that you need to do because you do not believe that Christ can do it for you. Let us face the reality. Uthembe ukuthi wenze izinto ukuthi uKristu angenzani. Because in other words, what you are trusting more is what you are slaughtering. What you are trusting more is everything that you observe, plus Christ. Ngamanye amazwi into oyithembile yilo ehlabayo nalento oyenzayo noKristu. Because according to you, there is nothing that God can do for you. You need to put your work. You need to slaughter the goat. You need to speak to the dead. You need to drive to somebody. Ngoba ngokuya kwakho uNkulunkulu ayikho into angayenza kumele uhlabe kumele ukhulume kumele uye komunye umuntu kumele wenze konke lokho kunye. Then you are saying the born again Christians are judgmental. We are not. Bese uthi abazalwane bayakujaja sikujaji. We are truthful. Sikhuluma iqiniso. Because we have nothing to do with those that are outside, but those that are born again, they must understand what the Bible says. Laba abasindisiwe kumele baqonde ukuthi iBhayibheli lithini. Christ alone is enough. UKristu yedwa wanele. Christ alone is enough. Because some people are putting their conditions and make it to be so religious. Ngoba abanye abantu babeka izinto zabo zokwenza benze ngathi umthetho. And we end up burdening people with something that is simple. Christ has done everything. Sigcina sithwesa abantu ngento abantu The words of man shall never change what Christ has done. As a matter of fact, if a man tries to do those things, that man is rejecting what happened on the cross. uKristu eyedwa wanele uma umuntu engenzokunye uphika lokhu uKristu akwenzile. Even if you do not say amen, Noma this is ningathi true. amen le yiqiniso. Say amen. Amen. Yeah, then we can go. Singahamba. For it is we who are the circumcision, we who serve God by His Spirit, who boast in Christ Jesus, and who put no confidence in the flesh. Ngokuba singukusoka thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu sizibonga kuKristu Jesu singethembi enyameni. So I'm done with this other part of that is extreme and want to change the gospel. Let me look at another part that is inside now, relating to the scripture that is putting confidence in the flesh. Mangenzeke ingxenye yabantu ababeka ithemba ezintweni zenyama. Do you know this gospel that wants to assist Christ? Uyalazi levangeli elincedisa uKristu? You know it. You know that gospel that says that a woman must look like this. Elithi wesifazane kumele abe nje. You see, I will be very qualified today Yabo ngizoqualify. According to that gospel. Ngokuya kwaleli vangeli. That if you preach, this is how you need to look. Ukuthi mawushumayela kumele ube kanje. That is not the gospel. Asivangeli lelo. That is not the Gospel. That is not the gospel. Asivangeli lelo. Those are works that a man. This is an effort of a man. Lelo imisebenzi yomuntu. The gospel is not about me as a preacher. Ivangeli alikho ngami The njengomshumayeli. gospel is about Christ. Ivangeli lingoKristu. All me and you need to do is to receive what he has done. Lokhu mina nawe kumele sikwamukele yilokhu akwenzile. A woman must put a scarf. Wesifazane kumele athwaliswe. So those are the people that are adding on top of the Abantu gospel. abangenza phezu kwevangeli. If you pray, you must pray so. Mawukhuleka kumele ukhuleke. These are the things that you need to do in order for you to be accepted in the beloved. Lezi zinto ekumele uzenze ukuze wamukeleke But Christ is saying, "Whosoever believes in me Kodwa uKristu uthi okholwa yimi shall not perish, akayi kubhubha but will have eternal life." kodwa uyoba nokuphila We thank okuphakade. you for those conditions. Siyakubonga ngaleyo But the misebenzi. biblical conditions are saying, "Whosoever believes Kodwa iBhayibheli lithi okholwa shall yimi not perish, akayi but will kubhubha have eternal life." kodwa uyoba nokuphila For the Son okuphakade. of Man did not come to condemn, Ngoba indodana yomuntu but he came so ayizange that those who believe in him shall not be condemned. kodwa wenza ukuthi laba abakholwa uye bangafi. He said, "Those who believe in him are not judged." Kuthi abakholwa uye But abalahlwanga. those who are not believing in him have already been judged. Kodwa uthi abangakholwayo Because they did sebalahlile. not believe to the only begotten Son of Ngoba God. abakholelwanga indodana He said, "The light came." Ithi ukukhanya kusifikile. received not, Kodwa abakufunanga because they ukukhanya like darkness. ngoba bathanda ubumnyama. Because there are others that can proclaim to be holier than thou, Ngoba kunabanye abangasho ukuthi but they haven't received the light. kodwa bamukelanga Because ukukhanya. once you receive the light, Ngoba uma wamukela you ukukhanya are at rest. usekuphumuleni. Because Jesus Christ is our rest. Ngoba uKristu ungukuphumula If a kwethu. man is in Christ, he is a new creature. Uma umuntu ekuKristu isidalwa Am I esisha. preaching good, Pastor? Yes. This is, when we talk about grace, we are talking about that. Then Paul is rebuking that. UPaul ukukhuza lokho. Because those these people were coming now, so they were saying they are believing in Jesus Christ. Ngoba nabantu bebeza nabathi bakholelwa uJesu But Kristu. now they are putting the minimum requirement as if it's a job application. Babeka okuthile kumele kwenzeke ngathi isicelo When we somsebenzi. enter into Christ, Masingena kuKristu we do not enter with the condition of a man. asingeni ngokusho komuntu. We enter with the gate that is him. He said, "I am the gate." This is John chapter number 10. "I am the gate." Singena ngesango eliwuye uthe uyisango. So we need Christ in order to enter. Sidinga uKristu ukuze singene. Then we need, when we enter into him, Masingena kuye then everything changes. yonke into iyashintsha. We cannot enter to him Asikwazi ukungena kuye then and want to continue with our previous life. bese siqhubeka. You see, I'm striking a balance here. Yabo ngiyabeka kahle. Am I preaching good? Yes. So that is what Paul is rebuking here. Yilokhu uPaul akukhuzayo la. Sasa, verse 4. Though I myself have reasons for such confidence, if someone else thinks they have Just read and feel confident, Mr. Though I myself have reasons for such confidence. Read it in Zulu, so I want to explain something. Nakuba nami bengingaba nokwethemba enyameni. So what are those confidence? Lift them with your hands up. With your hands up. With your hands up. He's saying, "Though I myself have reasons for such confidence." There is no wrong answer. Ayikho i-answer e-wrong. If you are wrong, you see how you are. I'm not going to ask for the clapping of hands. I'll just say, "We thank him, but we move on." Others move on, they are not going to see. Say amen. Amen. So, though I myself have reasons for such confidence, what are those confidence? I don't want these two hands. What are those confidence? Yes, Doc? Yes. Let's clap hands for him. Let's clap hands for him. Cause what? Let's talk for someone. Cause what? Circumcision. Ukusokwa kukaPaul. Cause circumcision. He's saying, "Though I myself have reasons for such confidence." He's talking about his circumcision. He's talking about what? Circumcision. Circumcision is the key. What else? Yes? He was a scholar of the law. Let's clap hands for her. Another thing? Yes? He was the Hebrew of the Hebrew. He was a Hebrew of the Hebrew. Let's clap hands for her. Yes? And the most thing he had confidence in is that according to the law, he had no fault. He was spotless. Let's clap hands. Yes, Kato? He was coming from the tribe of Benjamin. Let's clap hands for someone. Clap hands for yourself. So Paul is counting. You will see he's gonna explain them. Tato is very, Uzocacisa. you see, Tato is very clever. Uthatha uhlakaniphile. Let's clap hands for him. I see what you have done here. Yabona wenzeni la. Let's clap hands for him. So, Paul now is going to explain this thing. UPaul uzocacisa lezi zinto. Though I myself have reasons for such confidence. Nakuba nami bengingaba So now it makes sense with the point that Paul is putting forward. Manje kuyazwakala lokhu uPaul akushoyo. What is he saying to them? "I have no confidence in these things like circumcision" again. Uthi anginakho I have no confidence in this thing. Anginandaba nalezi So continue, class. Though I myself have reasons for such confidence, if someone thinks they have reasons to put confidence in the flesh, I have more. So now we read it in Zulu. Uma omunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni mina kakhulu. So now you know those things. Manje uyazazi lezi zinto. I might as well sit down. Ungahlala phansi. Let's start again. The first one, don't repeat it. Yes, Sasa. Yes, A Hebrew of the Hebrews. Yes, from. Yes, let's clap hands for them. So now he's explaining, if someone else thinks they have reasons to put confidence in the flesh, I have more. Uma omunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni mina kakhulu. Number one, Okokuqala read, Sasa. Circumcised on the eighth day, Circumcised only, read it in Zulu. So kwangosuku lwesishiyagalombili. Circumcised on the eighth day. What does that come from? Of the people of Israel. Where does that come from? Yes? Genesis 17. Genesis 17 and Leviticus 12. Leviticus 12. Read Leviticus 12 as well. Because Leviticus, remember, they were given the laws again. KuLevitiki bekanikezwa imithetho. Write it down. Read also, you find it in Leviticus 12. Uyithola nakuLevitiki 12. So it says that those circumcised on the eighth day, Ngaso kwangosuku lwesishiyagalombili. Yes, Pastor, of the people of Israel, yes. Read in the mic so that they will hear you. If you read, you don't read it, you don't read the Bible if you read. Ngaso kwangosuku lwesishiyagalombili. Ngingowohlanga luka-Israyeli. Of the tribe of Benjamin, a Hebrew of Hebrews, in regard to the law, a Pharisee. Read it in Zulu, beginning from circumcised. Ngaso kwangosuku lwesishiyagalombili ngingowohlanga luka-Israyeli owesizwe sakwaBenjamini umHebheru wamaHebheru ngokomthetho umFarisi. Okay, circumcised on the eighth day, we have explained Sicacisile ukusoka that this is coming from the covenant that God made with Abraham. Ukuthi kusuka esivumelwaneni uNkulunkulu asenza We no-Abraham. find it in Genesis. Sithola We kuGenesis. also find it in Leviticus chapter number 12. Sithola nakuLeviticus Then 12. he's saying of the people of Israel, Uthi esizweni ohlanga luka-Israyeli of the tribe of Benjamin, owesizwe sikaBenjamini. As Tato said, that he was from the tribe of Benjamin. So we said, what is the significance of the tribe of Benjamin? Sathi yini ukubaluleka You are not answering. What is the significance of the tribe of Benjamin? Let's come to the Lord. What is the significance of the tribe of Benjamin? Ibaluleke ngani isizukulwane sika-Benjamin? What is the significance of the tribe of Benjamin? Yes, Godfrey? It's because it's where we will be tracing the seed of the women. But how? Benjamin, Benjamin. Yes? Who was Benjamin? Son of Yes, Tom? From the nation of Israel. Let's clap hands. Hey, this student is coming very strong. I have an A student here. This from the nation of Israel. Remember, from Isizwe sika-Israyeli. there were these 12 nations, there were these 12 tribes. Bekunalezi zizwe 12. Then there is Benjamin. KunoBenjamin. Benjamin was the son of who? Yes, Mama Tum. Jacob. Let's clap hands for her. Let's clap hands for her. You see, this group, I'm going to put them here now. This group, I'm going to put them here. Let's clap hands. Let's clap hands for the Lord. There's something about this group. I need to split them. One needs to sit there and one needs to sit there. But I think you are right there. So from the tribe of Benjamin, you understand it. What Paul, because I'm proving this so that you'll understand why Paul is mentioning this as a part of the things that he treated as a garbage. Ngikusho lokhu ukuze uqonde ukuthi uPaul uthini makathi uwakusha indiva. A Hebrew of Hebrews. UmHebheru wamaHebheru. What is the meaning of the Hebrew of Hebrews? Because people can even prophesy and say you are a song of the Soma or you are a son of the Swana. What is the meaning of the Hebrew of Hebrews? I raising the hand for the first time. Yes, let's clap hands for him. Oh, I thought you were raising hand. The Hebrew of the Hebrews. Come, Nozo. Okay, when we read in the Old Testament, the Hebrews were the people of God. Because I'll make an example for Exodus chapter number 1 and chapter number 2 when Moses was born. The Bible says that the nurses that were delivering the babies were from the Hebrews, so meaning that they feared the Lord. Let's clap hands for her. So, but I want, within the context that Paul is using here, and looking at the historical background of this passage, it's a brief. Ngifuna ukuthi kucaciswe ngalo ngomongo walokhu uPaul akushoyo nemvelaphi yakho. The reason here, not because answer is correct, but it is out of context Unozuka akushoyo kulungile kodwa kukho kumongo from this passage. Kule ncwadi. So that's what Paul means here. Yilokhu uPaul akushoyo lana. Remember that this was infiltrated by Greeks, Khumbula lokhu bekungene abaGriki. and there were Jews that wanted to Now, to apply their Jewish tradition, but using the dictate of the Greeks. Bekunamajuda afuna ukwenza isiko labo lobujuda kodwa ngesigriki. So they were observing it, but based on what is imposed by the Greeks, they saw the rejuvenation of their tradition as far as the Greeks are concerned, more better than the normal Jewish tradition. Babona ukuvuseleka kwesiko labo ngokwesigriki ukudlula isiko labo lokuvela. So it led to a position where there are Jews that are observing, that are claiming to observe their Jewish tradition, but they observe it not fully according to the law or Jewish tradition. Bekwenza ukuthi benze isiko labo lobujuda ngokwesigriki hayi ngokupheleleyo kobuHebheru. So if Paul, you explain them here within the context of saying, "I'm a Hebrew of Hebrews," UPaul bacacisela la ethi umHebheru wamaHebheru. he was going to say to them, "You are Hebrews of Greeks." Bekazothi nina ngamaHebheru wamaGriki. Because your tradition, the tradition that you are boasting about, you are not even 100% correct in it. Usiko enilishaya ngayo isifuba akalilenzi lonke liphelele. So he was actually telling them, that is why when he begins, Yingakho makaqala he said, "If someone else thinks they have reason to put confidence in the flesh, I have more or to boast." Uma omunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni mina kakhulu. So he's saying, if you think you are the Hebrews, Athi uma ngicabanga ukuthi ngingamaHebheru trying to condemn these Gentiles that have accepted faith, ngizama ukulahla laba bezizwe ukuthi bamukele ukholo you are also not in the right standing if the law were to judge you. Nani animanga kahle uma umthetho unganibeka icala. If I were to take those previous things, I'm the only one who has something to boast about compared to you. Uma ngingathatha lokhu kwakudala mina ngingazishaya isifuba ukudlula nina. Because my observation of the Jewish tradition was 100%. Ngoba ukwenza kwami kwesiko lamajuda bekuphelele. Then he's calling that I am a Hebrew of Hebrew. Ubiza lokho ngokuthi umHebheru. So in other words, I'm not my Hebraic or my living in Hebrew is not infiltrated by any other tradition. Ukuthi ubuHebheru bami abungenwanga elinye isiko. For instance, Ukwenza umzekelo those that, let me just talk about the example that I've made. Makenze isibonelo ngalokhu engikushilo. This is you, you know yourself. Uwe lo uyazazi. You are going that now you are going to observe your tradition. Uyahamba uyenza amasiko wakho. You are going to observe your tradition. Uyenza izinto zakho kumele uzenze. So it's you there. Uwe lapha. You are really condemning us uyasilahla thina that we have lost our traditions. Ukuthi silahla amasiko ethu. But this is you. Kodwa uwe lo You are using the alcohol usebenzisa utshwala that is really not from your tradition, olungasuki esikweni lakini which is called Black Label or 1818 or whatever. 18. And you even get drunk. Udakwe. You even pour it down, going Black Label down. Uthi Black Label. It has nothing to do with it. If you were to really practice your tradition, Uma it has ngabe nothing to do with usiko it. lakho ayingeni ndawo. You even put it somewhere there, Uyibeka lapha there at the far place of the house. Lapha kude endlini You phakathi. are saying your ancestors are drinking. Uthi amadoda ayaphuza. You are saying you are applying tradition. Uthi wenza isiko. So that's what Paul is saying, that you guys are hypocrites. UPaul uthi nina niyazenzisa. Even the so-called traditions that you are claiming to observe, you are failing Elithi it. niyawenza aliwenzi kahle. Because you are doing it with the wrong method. Ngoba nenza ngendlela embi. This is you Uwe no saying you have a calling. Uthi unobizo. You are called by your ancestors. Bizwa amadlozi. But you are wearing this, what you call these things? The one with the animals, the red and white one. Lezindwangu eziney'lwane. Are those things traditional? Lezo zinto zinesiko na? Are they traditional? Those things that they are, you are saying you are going back. Remember, if you talk about tradition, you are saying you are going back to how things were done. Buyela la izinto bezenziwa khona. They call it here, I don't know, it's a fabric, I don't know, it's, but it's a fabric. Iba, yeah. That fabric that you put. Le ndwangu You oyigqokayo. are saying it's a tradition. Uthi yisiko. So, you see that already there's an infiltration. You are telling this man because you don't even know what you are trying to observe. Yahlukene kakhulu ngoba uyazi into oyenzayo. So Paul is saying to them, if there was someone to boast, UPaul uthi uma bekunomuntu bekumele azishaye I used to master this thing. bengishaya le nto. So maybe if he was a Zulu saying he's Uma a prophet bekuwumZulu Zulu, athi umZulu wamaZulu then they were wearing skins like this. bebagqoke iy'khumba And they were not wearing anything. They will cover here at the front. bebavala la ngaphambili The back will be wide open. la emuva kuvuleke mba But you are observing with kodwa the, wena uthi uyenza with the Levi skin. nejini yelivayo. Say amen. So I'm just expounding this so that you'll understand that Paul is saying, even what you are saying you are observing, you don't know it. Ngiyacacisa ukuthi niqonde ukuthi nalokho enikwenzayo nikwenza ningakwazi. You don't know it. Anikwazi. So then he's saying he's a Hebrew of the Hebrew because if he were to stand here and boast, during his time of observing the tradition, he never infiltrated it. Uthi umHebheru wamaHebheru ngoba ngenkathi enza yena umthetho wayewenzisisa. Say amen. Amen. Let's continue, Pastor. Oh, it said in regards to the law, a Pharisee. Ngokomthetho umFarisi. What is a Pharisee, Pastor? You explained it. Yini umFarisi? He's a scholar of the law. Let's clap hands. Pharisee is a scholar of the law. UmFarisi umfundi womthetho. Somebody wanted to say a scholar, he said a knower. So he Uyafuna used ukuthi K, umfundi uyafuna ukuthi umuntu owaziyo. he used Know, like to know. Then he put ER. He said no. So he's a scholar of the law. Ungumfundi womthetho. And in other words, some of them, Abanye abanye babo they are not even scholars. abaseabafundi. They just took something and they ran with it. Bathatha into bagijima nayo. So you see, you are trying to say Uyabona uzama ukuthi you are bringing the origin, but you are already a counterpart of something that you are trying to observe. uletha into eyenziwa kudala kodwa uyenzi kahle. Verse number 6, Pastor. As for zeal persecuting the church, Yes, as for righteousness based on law, faultless. 6, Zuko. Ngokushisekela ngingowazingela ibandla. Ngokokulunga okusemthethweni ngingongasolekiyo. So, now who call it? Put a foot. Ngokushisekela ngingowazingela ibandla. So it is according to the zeal, Uthi ngokushisekela he persecuted the church. wazingela ibandla. Ulizingele kuphi ibandla? In which book and chapter? Interpret. Kweyiphi incwadi? In which book and chapter? Kweyiphi incwadi ne-chapter? Let's talk. Wait, I'm here. Even my posture is very clear. The book and Incwadi. yes, Mafundisi. Yes. It's Acts, not 6. 6. 6 has to do with the ordination of the deacons. U-6 ukhuluma ngokugcoba kwabaholi. Verse. You are close. It's Acts. Just move 3 times. You are coming. 9. Yes, Acts verse number 9. So what is the scenario there? Kwenzekani lapha? Any volunteer? Kwenzakalani in Acts chapter number 9? Paul is persecuting the church. What is the scenario? What is the scenario in Acts chapter number 9? Kwenzakalani ku Acts chapter number 9? Nangu Paul Acts, yes? Yes. That's correct. Say it loud, yeah. Say it loud so that they will hear. Are you persecuting me? So where was he going? Yes, Not because of that, but because he was in another country and went to translate. Yes. So then what is the name of that place? Let's clap hands for Mafundisi. What is the name of that place? Ngayisho nangesiZulu. Yes, Damascus. Baze basho gogo bathi lokhona kwabona uSawula elibhekise eDamaseke. They say you will see what Saul saw when he was going to Damascus. Ishiwo kakhulu eNatal when uma befuna ukukushaya. They say it a lot when they want to beat you up at KZN. Bathi wena uzokubona okwabona uSawula. They say you will see what Saul saw Alibhekise eDamascus. when he was going to Damascus. And be very careful if you are in KZN KZN basho lokho. and they use that verse out of context. Bathathe le verse bayikhipha kumongo walo. They are really going to rearrange your face. Bazokubeka kahle ebusweni. So then he's talking about that incident when he was going to Damascus persecuting the church. Ukhuluma ngalokho kwenzeka eDamaseku eyozingela ibandla. Remember that what happened there? Kwenzekani lapho? Remember that Jesus is saying to his disciples, Khumbula uJesu usho kubafundi bakhe. they are asking him, Bayambuza, when shall you return the kingdom to Israel? uzobuyisela nini umbuso kuIsrayeli? This is Acts chapter number 1. He's saying, it is not for you to know the time Uthi akusikho kwenu ukuthi nazi iy'khathi that my Father has put. lezi ubaba azibekile. He's saying, you shall be my witnesses. Uthi niyoba ngofakazi. He's saying, remain in Uthi Jerusalem hlalani eJerusalem so that you will receive the promise ukuze namukelisiwe isithembiso from my Father. esisuka kubaba. Then he's saying, you shall be what? Uthi niyoba yini? Let's talk. You shall be what? My witnesses when? In Jerusalem, Yes? Samaria, Yes? Judea, Yes? to the uttermost of the world. So, in Acts chapter number 9, then Kuzenzo 9. the persecution began. Ukuzingelwa kuyaqala. Who remained in Jerusalem? Ubani ohlala eJerusalem? Yes, Nozo. All the apostles. Did you know that the apostles never left Jerusalem at that time? Uyazi ukuthi abapostoli abasukanga eJerusalem. When the church was scattering, Uma ibandla lisaphazeka, the apostles remained in Jerusalem. abapostoli bahlala eJerusalem. Then others went to, Samaria, who went to Samaria? Talk. Philip went to, Samaria. it is in Acts chapter number 8. Acts chapter number 8. Yes, Philip went to Samaria. Then now, in order for the gospel to reach the uttermost, Ukuze ivangeli lifike ekupheleni komhlaba, Paul had to have an encounter with God. uPaul bekumele ahlangane nenkosi. As Umamfundisi correctly said, while he was on his way to Damascus, Njengokuba wayesendleleni eDamaseko, what was the reason for him to go to Damascus? bekuyini eyenza ukuthi aye eDamaseko? Let me go to the group. Why Paul had to go to Damascus? That group has already said, why? Why Paul had to go to Damascus? Kungani Paul eDamascus, eDamascus? Yes, Lucky? Oh, I thought you were raising up your hand. Yes, Nozo. After the Persecuting escort him, persecuting the church. Usho lokhu makathi ngokokushisekela ngingowazingela ibandla. As for righteousness based on the law, faultless. Ngokokulunga okusemthethweni ngingongasolekiyo. Read verse 7, Asanda. But whatever were gains to me, I now consider loss for the sake of Christ. So what was gained to him? What is he talking about here? What is he talking about here? I would rather say, what? Yes, corporate. So he was talking about the law and all bargain. No, he counted it. I want it from the verses that were read. What is he talking about? Blessing, are you raising your hand? What is he talking about here? Yes, Asanda? He's talking about the things that he talked about in the preceding verses about him being a Pharisee, him being circumcised on the eighth day, him being a Pharisee, him being from the tribe of Benjamin, and him having the zeal to persecute the church, and according to the law, him being faultless. And him being a Pharisee of the Pharisees. You remember my explanation on the Pharisee of the Pharisees? Ngiyakhumbula incazelo yami yokuthi ungumfarisi wabafarisi. Let's clap hands for her. So if I talk about, if the Bible talk about the Pharisee of the Pharisees, Uma iBhayibheli likhuluma ngomfarisi wamafarisi, you don't put your own thing. There was a awufaki reason into here. yakho lapha. So even if you are prophesying, you are not saying, Uyaprofetha you see, mina I'm a Zulu by both parents. umZulu ngabazali bobabili. But according to this text, you can't call me a Zulu of the Zulu. Ngokuya kwalo mbhalo angeke ukuthi ngumZulu I'm wamaZulu. far from it. Ikude kabi. Because I can't even observe 5% of the tradition. Angenzi na-5% yamasiko. So you can't call me a Zulu of the Zulu. Awukwazi ukungibiza umZulu wamaZulu. Because others think because of Paul's death and others, he was referring to these people that you are talking to, that your tradition is infiltrated by the Greek tradition. Wayekhuluma nalabo bantu ukuthi isiko lenu langenelelwa isiko lamaGriki. So you observe the Jewish tradition that is infiltrated by another tradition, which is now governed or more or less regulated by the Greeks. Nenza isiko lobuJuda ngendlela yamaGriki. But I observe this from A up to Z. Kodwa mina ngalenza ukusuka ekuqaleni ufike ekupheleni. I'm a Hebrew of the Hebrew. NgumHebheru wamaHebheru. Let's continue, Sasa. Masiqhubeke. What is more, I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus, my Lord, for whose sake I have lost all things. I consider them garbage that I may gain Christ. Read it in Zulu. Kanti-ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya idiva ngenxa kaKristu. What are those things that were beneficial to me? Which verse are you reading? Read 8. What is more, I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus, my Lord, for whose sake I have lost all things. I consider them garbage that I may gain Christ. Read 8. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. So he has listed these things that he has lost. Ubalile lezinto azilahlekelwe. Did he mention a wife? Ukhulumile ngonkosikazi. Let's talk. You are going to go to Google Uzoya kuGoogle and ask a question that did Paul have a wife? Uthi uPaul bekanonkosikazi na? I can't even call those things a school of thought. Akwazi nokuzibiza ngendlela yokucabanga. Those are the thoughts of the unschooled. Lokhu ukucabanga kwabantu abangafundile. Because you can, Mama Katumbi is shocked. Yeah, those are the thoughts of the unschooled. You cannot reach that conclusion if you can't base it on any verse. Awukwazi ukusho lokhu uma kungenambhalo ongawubeka kuwo. Because here Paul is not saying, "I left the wife." Ngoba uPaul akathi ngashiya unkosikazi wami. He's counted the things, Basalwa. Uzibalile izinto. What are those things? Don't explain. Circumcised on which day? On the eighth day. Number 2. Hebrew of the Hebrews. Yes. Number 3. The tribe of Israel, from the tribe of Benjamin. Yes. He is a Pharisee of the Pharisees. Concerning the law, he's a Pharisee, yes. And Then concerning the zeal, he persecuted the church. So he counted those things. Uzibalile lezinto. There's really no need for us to go and source an addition. Asikho isidingo sokuthi silande kunye okwengezayo. Didn't Paul tell us what are those things? uPaul akasitshelanga na ukuthi yini lezinto? Akazange asitshela if Didn't he tell us? uthe yini? Yes. He brought the Hebrews. Let's clap hands for him. So, let's clap hands for him. If he's answering for the first time today, we must raise clap hands. So, he counted those things. Uzibalile lezinto. Those things that are very important. Lezinto ey'balulekile. But he has treated them as garbage. Ukuthi uzishaye uzenze izinto. Why? For the sake of what? Of knowing Christ. This means those things are not the reason why one needs to be in Christ. Lezi zinto akusiyinhloso yokuthi umuntu abe kuKristu. Because he realized that in order for one to be in Christ, Ngoba kubonakala ukuthi umuntu abe kuKristu. it is not by what? Works. It is not by what? Let's take verse 1. Works. It is not by works. Akusiyo But we are saved by, Grace, through, faith, in, the Lord Jesus Christ, so that, a man may not boast. so that a man may not boast. A man does not have any role that a man has played Umuntu ayikho indima ayidlalile. in the complete redemptive narrative. Ecebeni likaNkulunkulu lokuphulula. What is the duty of the man? Yini umsebenzi To womuntu? believe. Ukuthi akhona. And when a man believes, Uma umuntu ekhona, he do what? wenzani? He becomes a new creature. Uba yisidalwa esisha. What is a new creature? Siyini isidalwa esisha? God foretold us. uJohane wasitshela. He said, do what? Uthe nenzeni? Repent Phendukani, and turn away from your sin. niyekeleni izono zenu. So repentance, you are totally turning away from your sin. Ukuphenduka ukushiya izono So if you zakho. turn away from your sin, what do you become? Uma uphenduka ezonweni zakho A new uba creature. isidalwa esisha. And Paul even says in the book of Corinthians that the past is, Gone. then what is working now? It is the The new, new, the new, which is because you are the new creature. Ngoba uyisidalwa esisha. Then let's look at the great narrative. Masibheke umusa. That means now, if it says, not by man's works, does that allow you to continue sinning? Kuyasho yini ukuthi mabathi hayi ngemisebenzi kusho ukuthi qhubeka wone na? No. This is an ask. No. What does it mean? Raise up your hand so that we will. Let us read it together. Ngifuna ukutshela, yes, Oprah. It means that you sin no more. Clap hands for him. It means that you sin, No more. but what is going to assist you It's the word of is to be in. Christ. Yeah. So a person that assists you to sin no more is Christ and me. Because it's no longer you that live, but who? Christ. Christ. So it doesn't mean that now if you are saved by grace through faith in Jesus Christ, not by works, it means then you do not need. Because if we continue, you will hear when they say, work out your salvation. Masiqhubeka sizokuzwa athi sebenzani insindiso yenu Then it's all trembling. ngokuthu ngokwesaba. So we are going to look at that as well, so that you will see that, because I want to kill whatever smallanyana thought that is coming to your mind. That, yes, the pastor is getting there now. We are becoming a great church. We've been a great church for a very long time. Ngifuna ukubulala lo mcabango wakho omncane ukuthi And will forever be a great church. sizoba ibandla elihle But let's say turn away from your, Sin because you are a new. creation. That is asking a question that don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit. There is no longer you that live, but who lives in you? Christ Jesus. That what is another one? That in him you, Live, in him you, move, and in him you, have my being. that you are seated with him where? In the heavenly places. So it's no longer you that live. You are a new creation. Isidalwa esisha. You are what? A new creation. So a new creation Isidalwa esisha. have turned away from all those things. Siphendukile kuzo zonke lezo zinto. When you are a woman, you were caught in adultery. Uma wesifazane wabanjwa And umqoqeko. Jesus Christ is saying, go and sin. Jesus Christ is saying, the one who has no sin must cast the first stone. uKristu uthi ongenasono akaphonsi ilitshe. Don't stop there. Ungami lapho. He also said, go and sin no more. He said, go and sin no more. So don't forget that when you're saying, yeah, you are judging. Ungakhohlwa lokho uma uthi The one who has no sin cast the first stone. Remember that is also go and sin no more. So let's continue so that I will close. Masiqhubeke ngizovala. Continue, sir. And be found in him, not having a righteousness of my own that comes from the law, So, and be found in him, Ngifunyanwe kuyena not having a righteousness of my own. ngingenakho ukulunga okungokwami. So I wanted to explain this before we close so that you will go here Bengifuna ukucacisa lokhu singakavali ukuthi uma uhamba la profoundly recharged. Uhambe unamandla amasha. Paul is explaining now his own righteousness. UPaul ucacisa ukulunga kwakhe. He's saying, and be found in him, not having a righteousness of my own. Uthi ngifunyanwe kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami. So he explained what is the meaning of the righteousness of his own. Ucacisile ukuphi ukulunga kwakhe. He's saying it's a righteousness that comes from the law. Okuya ngomthetho. Because you are going to say, yeah, they are self-righteous. Because nizoya sinokulunga. If you sin, we call you to order. Uma wona sikubiza sithi hayi We are not having our own righteousness. asinakulunga kwethu. The own righteousness here, Paul was talking about the righteousness that comes from where? From the law. Let's talk for one. The righteousness that comes from the Law. So when he says we are not saved by works, Mabathi asindiswa ngemisebenzi. it is that the works that come from, The law. works that come from, The law. that has to do with what? Circumcision and observing Sabbath and all those other things. Okusuka ekusokeni nokubheka isabatha nakho konke lokho. But continue after the comma. But that which is through faith in Christ, the righteousness that comes from God on the basis of faith. So he's comparing two things. Uveza izinto ezimbili. But that which is through faith in Christ is talking about righteousness. Kodwa lokho kuya ngokukholwa nguKristu ukhuluma ngokulunga. The righteousness that comes from God on the basis of faith. Ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. So he's saying, Uthi that I may gain Christ ukuze ngizuze uKristu and be found in him. ngifunyanwe kuye. But I want to be found in him, not having my own righteousness Kodwa ngifuna ukufunyanwa kuye ngingenakho ukulunga that kwami comes from the law. okuya ngokomthetho. But the righteousness that is through faith in Christ. Kodwa lokho kuya ngokukholwa nguKristu. So he wants to be found having a righteousness. Ufuna ukufunyanwa enokulunga. But he's making a comparison of two things Kodwa here. uqhathanisa izinto ezimbili la. He's saying those that are of the circumcision, they are basing their faith on righteousness that comes from the law. Uthi abakusoka babeka ukukholwa kwabo emthethweni. So he's saying that one is a garbage. Uthi lokho bekuyizibi. So he's saying, I want to be found in him. Uthi ngifuna ukufunyanwa kuye. Not having that righteousness Ngingenakho lokho kulunga that comes from the law. okomthetho. So the righteousness that comes from the law, Kodwa ukulunga okuvela it was saying this is the goal, the salvation. nayi indawo yakuyo. And this is Christ. Lo uKristu. So in order for you to enter there, Ukuze ungene lapha you need to pass through circumcision. kumele usoke. So Paul is saying, I don't need this righteousness UPaul uthi angifuni lokhu that comes from the law. okuvela emthethweni. The righteousness that I need is this one, Ukulunga engikudingayo yilokhu which is through Jesus Christ. okungoJesu Kristu. The righteousness that comes from God on the basis of faith. Ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Then in verse number, in the following verse, Pastor, 10. I want to know Christ, yes, to know the power of his resurrection and participation in his sufferings, becoming like him in his death. So just hold it there. Ibambe lapho. So when he says, I want to know Christ, Bathi ukuze ngazi uKristu. didn't this other one know about Christ? Laba abanye bebangamazi uKristu na? Let's talk, Barcelona. They knew it. They knew, Bebazi. but they did not know him. They knew about him, but they did not know how to enter to him. Bebamazi kodwa bebangakwazi ukungena ngaye. Remember, in verse 2, Paul said, beware of what? The dogs. Where are the dogs? Those are the outsiders again. Yes. So they knew that there is Christ inside here, Bebazi ukuthi kunoKristu phakathi la. but they put a blockage. Kodwa babeka ibonda. What is that blockage? Le bonda bekuyini? It's the righteousness that comes through the law. Ukulunga okuza ngomthetho. So Paul is saying, I'm rejecting this one UPaul uthi ngiyakuphika lokhu because I have one thing in my heart. ngoba nginento enye I empilweni want yami. to know Christ. Ngifuna ukwazi uKristu. Yes, to know the power of his resurrection and participation in his suffering, Ukwazi amandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe. becoming like him in his death. Ngimfuze ngokufa kwakhe. So they knew Christ, they knew about Christ, Bebazi ngoKristu. but Paul is saying their method Kodwa uPaul uthi indlela yabo will keep you outside Christ. izonigcina ningaphandle kuKristu. If you really want to know Christ, not knowing about Christ, Uma nifuna ukwazi ngoKristu hayi ngoKristu. because there's a difference between a person that know about Christ. Ngoba kunomehluko phakathi komuntu owazi ngoKristu Even the Roman Catholics, namaRoma abaKatolika they know about Christ. bayazi ngoKristu. I mean, they use, is it the Holy Maria in English, Maria Octobileyo? uMaria oqobileyo. Yeah. But they remove Jesus Christ. Kodwa basusa uJesu. How do they know about Maria? Bamaze lapho uMaria. They know that he gave back to who? Jesus Christ. So they want to worship her. Bafuna ukukhonza yena. So now they are putting a boundary Manje babeka ubonda that who needs you enter through ukuthi bakumele ungene ngobani? is Maria. Maria really. That's why you find him in the school, Saint Mary, Saint That's why uthola bathi uMaria, Maria. Peter was an apostle. Petro bekungumpostoli. We don't want Saint Peter. We don't want Saint Peter. Asimfuni uPetro ocwebileyo. Give us Christ. Sipho uKristu. We don't want Saint Paul. Asimfuni uPaul Give us ocwebileyo, sipho uKristu. They even Saint Matthew. Bathi kunome We don't want Saint Matthew. Asimfuni uMateo Give us ocwebileyo. Christ. Sipheni uKristu. We don't want the skin. Asifuni isikhumba. We want to eat the lamb. Sifuna iwundlu. Don't give us the skin. Ungasiphi Give isikhumba. us the lamb. Siphi iwundlu. So If you want to give us something else before we go to Uma Christ, ufuna ukusinika okuthile singekafiki kuKristu, then we have a problem because now we want to observe the law of the flesh. Sinenkinga ngoba ufuna senze umthetho wenyama. I want to know Christ. Ngifuna ukwazi uKristu. Yes, to know the power of his resurrection Namandla okuvuka kwakhe. And participation in his suffering, Nokuhlanganyela ezinhluphekweni becoming zakhe. like him in his death. Ngimfuze ngokufa kwakhe. Verse 11 says, And so somehow attaining to the resurrection from the dead. Verse 12. Not that I have already obtained all this, So not that I've already obtained all this. Kungesikho ukuthi sengibambile. So Paul is putting a disclaimer now of the journey. UPaul ubeka akumele akusho Not ngokuhambo. that I've already obtained all this. Hayi ukuthi sengibambile. Yes, I'm an apostle, Yebo ngingumpostoli. but not that I've already obtained all this Kungesikho ukuthi sengibambile. or have already arrived at my goal. Nokuthi sengiphelelisiwe. But what do I do? Now he's giving them a task. Kodwa wenzani ubanikeza umsebenzi. but I press on to take hold of that for which Jesus Christ took hold of me. So he's saying, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Read in Zulu. Kepha ngijonga ukuba kumbe ngingakubamba yini lokhu nami engabanjelwa khona nguKristu Jesu. Verse number 13. Brothers and sisters, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, But read it in Zulu, Zulu. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile kepha Yes, sister. forgetting what is behind and Forgetting what? what is behind Let's talk about the Lord. Forgetting what? What is behind. So he's saying, in order for you to know Christ, what do you do? We forget what is behind. So he's saying the principle, this is what I've done. I'm not claiming to have attained the goal. Uthi yilokho engikwenzile angikafiki kulokho ekumele ngiyithole. This is how I live my life. Nayi indlela engiphila ngayo impilo. What do I do? Read again, sister. Forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Yes. I press on towards the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Read Zulu. From verse Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile kepha kunye engikwenzayo ngikhohlwa okungasemuva ngizelulela kokuphambili ngijonge emgomeni emklomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu nguNkulunkulu uJesu Kristu. Let's say the life of a new creation. The life of a new creation. Say, I am a new creation. I am a new creation. Say, I am in Christ. I am in Christ. So this is what you need to live with. This is how you need to live your life. Yindlela ekumele uphile ngayo impilo yakho. Forgetting what is behind Ukhohlwa okungasemuva. And straining toward what is ahead. Ululele kulokhu okungaphambili. If you used to go to Izangoma, Uma bowuya ezangomeni, if you used to observe all these things that you call your tradition, uma bowenza zonke lezi zinto ozibiza ngamasiko akho, if you used to hate, uma bowuzonda, if you used to fornicate, uma bowufeba, if you commit adultery, uma bowuphinga, if you do anything that is outside the will of God, noma bowenza yini ephandle kwecebo likaNkulunkulu, this is what you need to do. Yilokho okumele ukwenze. Forget what is behind. Khohlwa okungasemuva. You cannot be a new creation Akwazi ukuba isidalwa esisha and still even remember the address of your native doctor. ukhumbule ikheli lesangoma sakho. Say amen. Still remember that there was Kokobula Skekete there. Khumbula ukuthi bekunoKhokho Sigegede lapha. He was the greatest witch doctor of all. Yayisangoma esikhulu. Mthakathi. Umthakathi. Yeah, witch doctor of Mthakathi. Umthakathi omkhulu. Yes. Yeah. So he was the greatest witch doctor. Bekayimthakathi omkhulu. You still remember it, you are a new creation. Isidalwa esisha. When things are bad, Izinto mayibheda. like simple things, like even going to Nezinto ey'ncane. buy your things from the false prophet. Nokuyothenga izinto zakho kubaprofethi bamanga. I remember there was water Khumbula bekunamanzi. That I drank and this happened to me. Engawaphuza. If you are a new creation, Isidalwa and let's esisha. two we can hear me, let's clap hands for him. If you are a new creation, Isidalwa esisha. you forget Uyakhohlwa what is behind yilokho okusemuva. And straining toward what is ahead. Uzelulele okungaphambili. You don't even remember that girlfriend, Blessings. Awuyikhumbuli naleya girlfriend, Blessing. I'm not saying he's got a best girlfriend, I'm making an Angisho example. ukuthi une-girlfriend, ngenza umzekelo. Mama, you don't even remember that. Awuyikhumbuli. Rethabile, you don't even remember. You press. Zithabile, uyakhohlwa, uyazelulela. You focus, you forget what is behind Ukhohlwa okungesemuva. and strain toward what is ahead Uzelulele okungaphambili. and press on towards the goal Ujonge emgomeni. to win the prize Emkhomelweni. for which God has called me heaven wide in Christ Jesus. Wokubizwa okukhulu kwaphezulu uNkulunkulu kuJesu Kristu. So Paul is saying, Moses, there is a higher calling. UPaul uthi kunobizo oluphezulu. He's saying, in order for me to not entertain these things, Uthi ukuze nginganaki lezi how zinto. did I forget you, Kagiso? Ikhohlwa kanjani kahle? He's saying, in order for me to not entertain these Uthi things, ukuze nginganaki lezi zinto. then I press on Ngiyaphusha. towards the goal Emgomeni. to win the prize Emkhomelweni. for which God has called me heaven wide in Christ Jesus. Wokubizwa okukhulu kwaphezulu uNkulunkulu So there is a kuJesu goal, beloved. Kukhona umgomo. There is a prize. Kukhona umklomelo. So this book is teaching us that if we live this life that this book is demonstrating, Le ncwadi isivele ukuthi masiphila le mpilo evela kule ncwadi. because obviously Paul is saying the thing that I do, Ngoba uPaul uthi into I engiyenzayo cannot give credit to myself. angikwazi ukuzinikeza I just forget the past ngikhohlwa ngokusemuva and press on ngizelulele towards the goal okungaphambili that God have kept for me kuloku uNkulunkulu angibekele khona heaven was. ezulwini. So there is a goal. Kunomgomo. Because the life of a believer does not end Impilo here. yomuntu okholwayo ayipheleli la. So that is why we as the new creation Yingakho thina njengey'dalwa ezintsha need to live our lives with a full understanding kumele siphile iy'mpilo zethu siqonde that there is ngokupheleleyo a price and there is a goal. ukuthi khona umgomo nomklomelo. And we cannot dodge the consequences of what we do today. Asikwazi ukubalekela imiphumela yalokhu Let me give you esikwenzayo. this principle before. Angikunikeze lokhu ngaphambi kokuba If you want a delay in your life, uma ufuna a delay. ukubambezeleka. Because even if God has destined you to become a medical doctor, Ngoba noma uNkulunkulu akubekela ukuthi ube you udokotela can reach your destiny at a very late age. ungafika lapho sokumdala. Because God is not going to pass a certain principle. Ngoba uJesu angeke adlule indawo ethize. The more you are delaying yourself Ngolokhu with disobedience, uzibambezela ngalokungalaleli. if at times, as a father, Uma umntwana njengobaba, if one of my daughters uma omunye wamadodakazi wami transgress, enze kubi, I must put discipline. kumele ngiyenze ukuthi ngilungise. Even though I'm not going to kill. Noma kungeke ngimbulale. You can't live your life in discipline. Akwazi ukuphila impilo yakho ungalaleli. Some discipline that was seen in the Bible Okunye ukulungisa okubona eBhayibhelini was the belly of a fish, bekuwukuhlala esiswini senhlanzi. where Jonah had to be contained Lapho uJona bekumele because of his ahlale disobedience. ngenxa yokungalaleli. It is a place where you can't tell. Yabo ukuhlala endaweni lapho ungazi You khona become so frustrated. uyahlukumezeka. You ask yourself, thank God I pray, but I'm not getting Uyazi resolved. uNkulunkulu ngiyakhuleka I'm studying, but I'm not passing. ngiyafunda mara angiphathi. I'm applying, but I'm not getting this job. Ngiya-aplaya mara What have I done to you? Ngenzeni Nkosi? Why do you not answer my prayer? Why ungaphenduli umkhuleko wami? At times, reflect in your life. Kwesinye isikhathi bheka empilweni Have yakho. I remembered you when everything was going well? Ukhumbulile yini uma izinto When zami the things were going well, I spent most of my time away from you. uma izinto zami kade ngichitha isikhathi sami And you will ngikude nawe. never bypass the delay. Ngeke udlule. That is why you need to live the life of a new creation. Ingakho kumele uphile impilo yesidalwa esisha. Because the law dictates, the law will never disappear. Ngoba umthetho angeke unyamalale. It's you that need to conform to the life of a new creation. Uwe kumele uhlale empilweni yesidalwa esisha. And the life of a law Nempilo yomthetho is a life that is bound by curses because